Hujan deras disertai angin kencang yang melanda sejumlah kawasan di Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan mengakibatkan puluhan pohon tumbang dan menimpa rumah warga. Daerah yang dilanda angin kencang diantaranya di Kecamatan Telu, Siatinge, dan Kecamatan Lapri. Selain menimpa rumah warga, pohon tumbang juga menghalangi jalan. Akibatnya arus lalu lintas dari Bone ke Wajo dan dari Bone ke Makassar lumpuh selama beberapa jam. Petugas kepolisian bersama warga langsung berusaha menyingkirkan pohon dari badan jalan, sementara arus lalu lintas dialihkan ke sejumlah jalur alternatif. Tidak ada korban dalam peristiwa ini, namun warga masih merasa cemas karena cuaca buruk masih terus terjadi. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.